Baluk bojoro ago hoda, ekkan adamot ekkan ghotona oye. Ekko mile loge. Majje olode June July-ot. Te se adamot ghor bariyo hom elo. Te hi olo? Sidinne goda dinno jor di. Belle belle sajonne madat ekka guri joran thameye. Se adamot elode ekko nuo bini mile. Ekka ekka teder teder guri redot bili jor der. Indi bile tar jure sure mudo ejer. Te hi gorilo? Serakko loinei mudo jeye. Te hi gojjede, ta picchendi hono ekjon agon. Te picche piri saide dor gore para ekko bhut tare pit piri boji age. A hi olo? Milebo bojoman doreye. Te sittun udi ecchegoi daba daba. Te hi olo? Tare bile ekka jor jor bab oye. Te ret par guri no pare, tar je nuo oye gurobo mara pojjede.